Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, shifsiq bala nyiq nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, zanqler paq-aer zaw-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 140 pov byan-eu Jaceuq-eu sanqbof yawzaq 10-anr nae 24-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Ghaqlawq-anr lawrgawv nawr bi yoer-awr, gawqjawq yawkaq-anr lawrbaq bi yoer-euq mae. Lawrbaq lawrgawv khoerdeuq bawrtsanq jeqzaq deuq-anr ircuf bidawr-awr, bawrtsanq manqtanq lav deuq ircuf maeq-awr maqya shaq-a. Lawrbaq gawvtaw daef-eu arbawr uqlaf khoertav arjir deuq banqbanq-awr cardawq carluf-eu mae. Mq-anr nae gawqjawq khoertav nawr uqyaer bi yaerle-awr, nawq-euq guiqlanq yawdzanr mirtsaq khoertav byanluf-eu mae. Jeqzaq gharduq yarmof nawr bidaef-awr, tsawrhaqzaq zmq-eu gharduq arbawr hawr-eu kadzaq-eu gharduq dzaqlaq ghovcaer bidaef-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq nuima-anr laqkhaq bi caer-eu gharduq, aqgaf dzaruir dovlarni maqaer, tsawrhaqzaq-euq ghawrmawr lavsav-eu gharduq, saqloq tsir dovlarni maqaer, tsawrhaqzaq dzaq-awr ghaq bi anr-eu gharduq, kaqmur dovlarni maqaer, nawr khoerlof-aer janrnaeq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer nae kataq-euq arbawr deuq pyeuf-eu Leqbaqnoq gawqjawq-anr daef-eu Suqlir arbawr deuq uqyaer tiqlof za-euq mae. Arbawr khoerdeuq-anr arjir banqbanq-awr, miqsuq arbawr-anr uirdzoeq banqbanq-eu mae. Gor-eu gawqjawq khoertav yajawr-awr, pyaq iq deuq khaqlo ganq-anr dzurzaq luf-eu mae. Bala arsiq bi tof-eu gharduq, bala-anr nawr bae-awr, nanrma ghae aqyawf yaga anr-eu aryamq siqnya mae. Uqcif-anr nawr bae-awr, zanrle ngae bawrtsanq jeqzaq deuq dovlar-euq mae. Arlaf jaqshir zaqdeuq bawrtsanq jeqzaq-anr shanr ngae dzoeq-awr, Miqyaer nae birnaeq-eu dzar-anr pov-euq mae. Nanrma dovlar ngae, aqyawfmaf ghofler-awr, lovkhanq lafkhoer ghof yufler-euq mae. Tsawrhaqzaq deuq yawqha-euq myawqngaeq yarngaeq-anr dawfler-awr, uqcif cifler ngae keuvni mr-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawqnae mrtaq-euq shartaq-eu jeq myaq duidui-eu mae. Tsawrganr anr duidui-eu lafkhoer, khoerdeuq dawqtawvluf-anr nawr mrtaq shartaq-awr, mirtsaq khoertav nawqnae baetaq-euq boeqboeq luvluv deuq byanluf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Miqyaer nae khar baetaq-eu jeq lafkhoer, arlu-aq, zanqler paq-aer hawmuiq duidui-eu armawr tiqjeq mae. Nanqyuni zaw-eu hawmuiq duidui-eu aqdanr, baqmaf mafmaf-aer paw-ir-eu heudeuq dawqtawvluf, arlu-anr mirtsaq khoertav yawzawr-aer hawmuiq-eu tiqjeq bipyeuf lar-euq mae. Zawnya-eu armawr heujeq-aq, aqdui-anr laqkhaq bi caer-eu myavnuiv-euq dzar tiqjeq pyeuf-eu uqtaf, Miqyaer nae bae-euq jeq arnavni muiq-eu jaq-eu uqtaf, arnavni zanqler paq-aer ghae-eu garkawv aqdui-anr bisiq bimawr laf-euq mae. Yawjeq majeq Arluv sanqpaq laer kur-eu arghaer muiqdui dui-eu arluv tiq mawr-aq, Aqmeqlirkaq mirkhanq-euq ghanrcae paw 3000 lar byanni yawghae lef-awr, arhu aqyawf-euq aqpiq aqbawr maqngeur nar, aqyawf-euq aqma aqda nae zawdawf yaf-euq arbawr khoerbawr nyiq pav-aer zawdawf ler nya-eu mae. Zanqler paq-aer maqghae nya lor. Arluv khoermawr-euq aqghawf maeqdzaq huiqni anr-eu iqnmr nae khoergar keuvni sheuqkeuv lef-eu jeq pyeuf-eu mae. Arluv sanqpaq khoerjeq-euq ghawrmawr parlar-eu garkawv sharnoeq hawsher. Arluv aqjuq khoermawr aqyawf-euq mawrdo dovlan ni-anr ghanrtseuvni ghae-eu mawrtawf tawf ghoeq-awr urluf ngae, yawsaf tiqjeq pyaeqdov laf-awr, juqjaq ni ghae-eu tiqjeq pyeuf-ir-awr, khoergar nae nar, irnmq lafkhoer paw-euq arsaer deuq, uqduq aqkuir aqlaf hawr-eu aqdanr bi tsoflar jir-awr, arluv bipyeuf lar-euq mae. Arluv garkawv tsawrganr anr-eu tiq ghaq aer-eu, aqjuq-euq ghawrmawr-anr nae arluv-euq ghawrmawr hawr-eu aqdanr bi yeuv dovlar-eu garkawv khoer-aq, mirtsaq khoertav maqnaeq dov coer paq-aer ghae-eu bae-euq garkawv tiq hmq mae. Tsawrganr anr-eu yawqghaq yawqnyar-eu khoerlof-aer ghawrmawr pyeuflar parlar-euq khoer-anr, zanqler paq-aer ghae-eu jeq laer sawr taq-euq mae. Miqyaer nae mr-euq gar zanqler paq-aer ghae-eu armyav jeq jav-eu nga. Arluv ghae khoer-euq lafkhoer anr-eu tiqjeq mae. Miqyaer-or, khavjeq-aer ghae-eu nawq nae bae-euq jeq-anr laqkhaq bi caer laf-eu zanqler mir-a. Kaqdui dui-eu aqguir-anr nae zanqdui dui ler paq-aer ghae-eu arluv-anr keuvni, nawr bif lef-eu mirtsaq tanqkhawr, nawq-euq nuigaq garkawv tersar khav-awr sarkir kamq luf mae. Sanqpaq Miqyaer-or, mqbae mirbae bae-eu guiqlanq huiqmir-a. Bae-euq jeq hawr-eu muiq-eu ghaq, Sanqpaq-euq nuiganr baqdanae mae. Guiqlanq pyeuf-eu arnan, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq yawdzanr ngar sharnoeq khof ngae, aqsiq deuq laeqhmq-awr mirtsaq duqpov-awr nae kakhanq ngae. Uqyaer khawf bi yaer, mqcar bi dov lar mae. Saertaq siq-oe deuq bi daef bi gor lar-awr, aqsiq bi lov lar ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawf dov nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Uqyaer khawf bi yaer, mqcar bi dov lar mae. Saertaq siq-oe deuq bi daef bi gor lar-awr, aqsiq bi lov lar ghaq nawr mae. aqdui lafkhoer kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nae baetaq-euq mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mqdzaq khawfdawr nya jeq, bifnaeq laf gar taqpoeq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqdui lafkhoer kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nae baetaq-euq mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mqdzaq khawfdawr nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpoeq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu